Irilbong Police Station na Kuanba, Keirao Wangkhem mamang laikay Wangkhem Tambobo, Nongmay na kapto na hatlam amasong mahakil na bina, thang na yalaga, sokan kibagi Thoudok da sena bamiyoy sing potok tabagi mayokta ngasi ahing nong yaydagi, Imphal-Yairipok Lambida, Pung humudrani thoigi ban Koukhre. Bangi kongjang asi lauthok laduna, Meehat aduga mari lenan siyam kiba JSC ki kanbena, Fizam brojena hai, laikidraba Tambo amadi, mahakil na bibo, asokapan nang kiba Thoudok da sena bamiyoy sing, ngarang phabagi manungda, potok na ba, JSC Laingak ta Thaki Matamadu Loire, Loinana, Marinaba, Irilbong Police Station Namasung Laingak na ngasi Pawada, Sienaba Musing, Potopang Dabagi Mayokta, JSC Miam Kusam Naraga Imphal-Yairipok Lambida, Pung humudrani thoigi banasi, Kongjangasi Sangsinaba, Warip Lobani. Van Manungda Media Ana Laying, Lining Lysol, May Sing Yauna, Essential Service Singidi, Kongtokane. Amaromda, Meehat adu da siyanaba miyoy amadi Housing Rims Hospital da laying libi laikidraba Thambaugi loina bina takpadagi Irilbong Police Station da faraga thamli adabu police ki maikaidagi miyoy adu da matik sabu wahang pohong satabagi mami tade masina thokriba Thoudok adu kanangumba famnaiba miyoy kharagi khut yawbadagi lotsinaba honnarabara haibagi chingnaba laire aduba matamda Meehat papu thoktrabadi akan mukhongjang sangsilagani hainasu maangna section warul thamki Panbay abadi Wangkhem Thambau Hariba Miyoy asi Haukiba Tang Kungi Ayuk Anganmada Sakhang Dabasingna Masagi Yumda Nongmayna Kaplaga Hatlamani Loinana Thoudok aduda Thambaugi Loina bina Thangna Yalambadagi Soktuna Laikanaribani Madi JSC ki oiba period si leire aduna mumunung postmortem tawbiro haragasu je ko JSC da sinabi matungna ko JSC wata aduna masima koi tawba ya roi habise mari ne ro sing da kangan he aduga subada koigi mari ne police station na koigi na hingoriba Ronaldo madi sanu pisitra masida koi mapala gi debagi pung makanungai taba sa taktabagi wa ba adagi imung munungi wakan nuai taba mayam pullaga leinge sida koigi statement loba ne hadana tuin kowi ba sima koi tawirano